Tu kan hmuhmi video hi online ah tampi ṭhendarmi nan hmu ko ding. CNO, CNF in Falam camp ih an kaihmi ralhrang pawl, Kawl ralhrang hnenah biakrem aw in an kuat kir sal timi video kha a si. Cucu himi Kawl ralhrang pawl kaitlami pawl kha Rili camp ah an ret ih Rili camp kha rinlo pi in CNA in an vun nor tikah, an kap ding tikah, ṭih le phang in an i Kawl himi kaitlami Kawl ralhrang pawl khal Saikhumphai ah an tlan, an relh ve ih sahimnak an tlan ih, cumi ah CNA pawl in anmai hnen lamah surrender dingah an run sawm, an sawm rero nain an paih lo ih an duh ve lo tikah, Assam Rifle pawl hnenah CNA pawl in an apmi a si. Assam Rifle pawl hnenah CNA in an rak ap ih cutiin anmah CNA pawl a si lo hmanah maw, tu Assam Rifle pawl in hi Kawl ralhrang hnenah biakrem in khati khan an kuat kirmi si. Kanmah CNO, CNF lam in ralhrang pawl thawn pehtlaihmi kan nei hrimhrim lo tuihsun tuni tiang. Cule ralhrang pawl thawn rel tlang in, ṭhenawm rel tlang in, meeting tlang in hnaṭuantu zohman kan lakah um hrih lo, um khal an tum lo timi te kha kan theih ding a poimawh ngaingai timi te kha lo hrawm kan duh ta si lo ai.